Cov tsev zoo li no ces koj ntsia lawv thauj nees li no los tua thiab xwb. Sib tua thiab no. Nees cig cig tawv thiab tus nees, twb mus tsis tau kev li, cig cig tawv los tseem thauj thiab. Thauj ib co tuaj ces thauj cov no tuaj tso qhov no ces ho thauj cov xuab zeb no tuaj tso no ces ho yuav thauj cov pob zeb mus thiab. Thauj cov no nres tas, yog muab cov pob zeb no thauj tau. Thauj nres tas ces yog thauj cov pob zeb no tau. Yog vim cas rau qhov lub fais thauj tsis tau mus.